Tapha chichochiri taba Bradaru poeta pitamaije Eklodu taklo Eklopu taklo te shitakloni Mai kutu Theophilus Ucheha hikelori kunu tabaiku Hishubai lutu taha Yeshu maro etui thoita takate Lueta thilu chitu ehochitau mukunu Mai hochita hu haweki ethiro etoprachita Lukeu Elmupiu haku nilishi salisheku Doedili ho uaplaina Ue pradrupuha Earuarunutu etrumu Madaga echitiliwa Ename ethamu memenu Ebradrupu ketibana Do shubairua bijai chika erike Do maloru Tochoti etapluta threku Ba Yeshu chumubinaruko kinu Emaloru tagayu Shahoya kumau Jerusalem we ekluma Keshuiri da iloha Hishubai tuthiwa erikenu Enameha hipha mokwe tuthinu Joani brapluti me ebluke hoati mebu uyidu pehau Thithiko tamarima choa sochoti Ba pradrupudu lotituru plujua Yeshu kinu Enaruko le Yeshu Budaidu Natu iuipeda Israel puliwa Chika konohuo Yeshu da naruko Dahayunu ekiklome ebashetua hipaija edu tuho bakotenu tiluba tiyai hau Ba thochoti tulo tila kuribinu Thithu behowa etapluta thre Dothiba kohinaki thati Jerusalem Judea ka Do Samarita ka thakala Chutu hako ekutunu Yeshu do thitagani do keu ehochia muku naruko tumu Banu dautua phobia Yeshu Do naruko ketipero hao Ba naruko kehothipu mukulanu Makuthokli etakota thume ebutiki Liho ekotiruko Do eduru Galilia pudu Fishitu keho mukula wayumete Yeshu ha ehochia muku thitrumo hayunu Ethulotha taplabe Tagathikechi ehochia muku konohunu Hayume bijai taroba